badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Bapak. Kurang lebih semampu Siregar ya. Udah follow kita dan juga. Sebelum turun, lehen jo statement closing sian Bapak jo. Aut ni boru aha do host? Boru Girsang. Boru Girsang do. Didokkon namboru naeng mambaen statement closing. Holan on do molo songon dia namboru, nga jala nga sering hudokkon. Molo au nian unang gabe tabaen adat on kan, hita nunga na mangihuthon do, ndang na manungkangi. Di na mangihuthon on hita unang adong kesan na manungkangi, gabe manang na mambuat dalan solusi. Alana unang gabe asa tertarik angka generasi muda mambege, tabo molo songon na nangkin on molo huihuthon mulai naek tabo. Adem tabo, masibaen na binotona atik pe sarupa hasilna alai berseberangan menjelaskon, ndang jadi masalah molo di au. Alana i do adat i memang di real di alaman pe hita, songon i do adat i. Olo do sada tujuanta, alai berbeda be pandapotna. Alai boi do mardalan dohot denggan, i do satingkosna adat i. Jala disi do, ai molo di adat on hita nunga mangkatai di adat on. Ai sipata ingkon na mulak-ulak do. Na mulak-ulak do imana, isi do tabona, isi do senina. Ai ndang songon na manjaha buku i, on ingkon songon on, on ingkon songon on, ndang adong disi. Jadi na hudok disi, basa i tu ke depanna, basa sehat-sehat ma hita, songon closing statement sian au, nang pe angka di dongan, iba pe ndang na pala matua dope, alai ndang tardok naposo be. Nga tong be, ningo ma jo, alai ala kesempatan aktif do iba, nang di media on, nang di dunia nyata. Ba, sai godang nian angka tingki songon on boi markombur-kombur do angka dongan, saling tukar pikiran. Alana nangkin mulai sian awal hupaihut-ihut ndang adong dison na menyalahkan. Jala i do, so tung hita saling menyalahkan. Ai kan na mangaluarhon na taantusi do hita masing-masing. I ma jo songon au songon statement closing namboru, mauliate ma di hita saluhutna, izin turun ma jo da namboru da. Oke, Bapak, oke, oke. Mauliate ma tong di Bapak. Ro turun tong. Oke, berikutnya kita akan masuk ke kesimpulan, Amang Inang, ya. Jadi kesimpulan yang bisa kita dapatkan dari pembahasan kita di sore hari ini, tulang rorobot, tasepakati ma i sian ito ni omak ni omakta, alias tulang ni omakta. Jadi molo tulang mangihuthon, i ma tulang sian inanta ni angka amang. Ate. I ma amang na boi takesimpulhon dison. Oke, berikutnya mungkin ada statement closing dari Amang Sinaga. Amang Sinaga 17. Biasa aktif do amang on mar-statement closing. Jadi, i ma tutu, mauliate ma ito host. Ya. Las roha di angka komal-komal na tabicarahon apala di sore on. Artina hita naeng marsiajar dohot meluruskan angka aha do na biasa na tiulaon ni halak Batak. Asa unang gabe melenceng istilahna, ndang boi hita mangulahon sepenuhna, alai taboto aha do tingkat-tingkat ni paradaton i, unang didok hita gabe buta sama sekali. Jadi las roha dison, sian on ma adong angka na so binoto gabe binoto ma trik-trik ni mangulahon adat di halak habatakon. Jala ingkon i do, ingkon hita do na naeng mangulahon on, ndang mungkin halak mangulahon. Molo sebagai orang Batak iba, budaya ni Batak dohot na biasa di adat Batak, ndang boi niulahon, alai ingkon binoto ma pardalan ni adat i. Jadi las ma roha, songon i ma di angka damang, songon dongan tubungku, Pak Royal Sinaga, selamat kenal ma Bapa. Jadi songon i nang angka dongan na lain, sude angka amang naung turun, ba las ma, semakin bertahan ma komal ni na ibaen ni elator on ate ito. Ya. Ba sebagai las roha, adong angka judul-judul na berkaitan di hita sihabatakon. Jadi tarsongon i ma statement, taulahon ma di bagasan hadengganon Batak i, jala anggiat ma taboto ruhut ni paradaton ni hita halak Batak. Songon i ma songon closing statement sian au ito. Hupasahat ma tu host. Mauliate ma. Oke, mauliate ma tong di Amang Sinaga ate. Na selalu memberikan waktu, kesempatan untuk menambahkan wawasan. Oke, berikutnya mungkin dari Amang Simanjuntak ada statement closingnya, Mang. Mauliate ma, horas ma tutu, songon hamu Sinaga, Sinaga, jadi horas ma tulang. Ai kebetulan da ba bona tulangku do, bona ni tulangku do Sinaga na manubuhon natoras Subawa. Jadi mauliate ma, salam kenal ma tulang ate. Olo tulang, sipata do tulang, sipata do amangboru, anggo hita paradat Batak on. Molo songon na martulang hamu, ba mauliate ma, adong do dua gabe martulang iba tu Simanjuntak. Jadi mauliate ma tulang, mauliate ma amangboru. Jadi molo songon au ba sangat-sangat tertarik, artina songon iba pe naeng ramba naposo dope termasuk ala porlu do di au, ringkot di au ruhut-ruhut ni paradaton ni halak Batak. Intina saya sangat senang. Artinya pengen tahu na so binoto hinan gabe binoto. Jadi mauliate ma host. On dope ra au masuk tu gurumon ate. Ai na mauliate ma. Ai mauliate ma inang, mauliate ma inang, artina songon hubereng ho naeng poso dope, artina ringkot do berarti ho do tong di angka ruhut-ruhut ni paradaton ni halak Batak on ate. Mudah-mudahan. Iya, iya. Jadi pas di, jadi sogot-sogot baen jo host, holan sada do ahaku, artina molo marujung ama i, ise do na pasahathon ulos saputna? Baen jo statement sogot-sogot da. Oke. Artina beda luat, beda do paradatonna. Mauliate ma. Horas ma di hita saluhutna. Terima kasih Amang Juns da. Semoga setiap kita membuat room ini menjadi room edukasi, Amang. Ada kita live untuk edukasi itu membahas budaya Batak tiga kali dalam seminggu, itu di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Dan di sana kita akan membahas tentang budaya Batak. Nanti kalau untuk Amang Juns juga mau request untuk tema atau judul, boleh sekali Amang ya, di-DM aja nanti kita, Mang. Oke, oke. Oke, berikutnya untuk Amang Royal Sinaga, ada mungkin Amang statement closing dari Amang Royal sebelum tabaen pantun. Soalna ndang hea dope au marpantun, jadi ni on annon laho penutupan closing baenonku do annon sada pantun. Na uli, na uli, mauliate, anggo hutangihon do annon tongkin nai ba pantun ni host tau. I do ba, bege do. I do, mauliate ma. Mauliate di hita saluhutna, tarlumobi ma di angka dongan na sai somal paihut-ihut room ni host. Santabi di bapakku Sinaga, i dia do tinggalta, Bapa? Di Bekasi do, Among. Bah, padohor-dohor do hita pe. Au i Bandung do au, Among. Olo, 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 Bapa, olo, olo. Bandung ma kan dua do pajumpa hita. Gabe, gabe, gabe ma tutu hinaulina, Among. Olo, Bapa. Mauliate ma di hita, kebetulan tolu nama hita nuaeng na i ginjang room ni ibotonta on. Molo sian au, pandohan, rap ma hita halak Batak i paheba-hebahon, mambaritahon adat angka na pinungka ni ompunta sijolo tubu. Antong di hita, anarakna paheba-hebahon do hita, unang hita martangkang i angka na taboto. Rap ma hita manjalo i angka na binoto ni dongan, huhut ma hita mambaritahon na taantusi. Ai holan na mangkaheba-hebahon do hita asa rap parbinoto hita saluhutna i angka adat ni habatakonta i. Songon i ma sian iba, mauliate ma, pinatampe ma tu host. Oke, mauliate ma di Amang Royal Sinaga ate. Mauliate ma tong Amang, alana na dilehon Amang tong tingki ni Amang laho masuk tu room on menambah untuk edukasi. Oke Amang, mungkin aku akan memberikan dua pantun. Alana ndang hea dope au marpantun di room on. Oke, na parjolo, angin marombus sian Tao Toba, ombak marsipature, huta na sonang. Molo adong hata na hurang marroha, sai maaf ma hita, horas ma hita sude, sahat ma hita tu jolo ni ari. Ima tutu. Horas ma hita. Oke, na paduahon Amang, ulos di sandang rapi di bahu, tortor manortor di jabu bolon. Sebelum kita tutup acara on, horas ma hita sude, sai jumpa ma di episode na dohot, episode na ro dohot berkah na godang. Amin. Horas ma inang, ima tutu, horas ma, horas. Oke, oke, oke. Oke, Amang. Mungkin seperti biasa saya akan mengucapkan terima kasih untuk seluruh peserta ya, yang selalu standby dari awal live hingga selesai. Semoga pembahasan kita di setiap harinya untuk room edukasi kita ini mengenai budaya Batak, juga untuk amang inang di sini mungkin yang ingin menggali tentang budaya Batak juga mendapatkan sedikit pembelajaran daripada room kita ini, amang inang, ya. Saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Oke, seperti kata statement closing berikutnya dari saya, amang inang, tetap seperti biasa, yaitu tetap doakan pekerjaanmu dan kerjakan doamu supaya berkat terus mengalir. Sampai bertemu lagi, amang inang, untuk di live kita di sesi berikutnya. Saya mengucapkan terima kasih banyak. Selamat sore, shalom, dan horas menjuajua untuk kita semua. Horas, horas. Horas. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.